Peb pluas mus puag ta peb ua tiav na. Tab tom peb ua tag kev zoo siab me me rau peb cov phooj ywg. 32 xyoo na, xyoo no na. Twb yog tiag tiag ces twb dhau tab sis wb ho tsis tau tuaj koom lawv pum ces ho rov qab sawv daws los saib. Peb ua vas kawj nruab hnub na. Ib ob peb. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Coj nej sawv daws saib peb koom hnub nas ci. Vim rau qhov me tub me nyuam yus txoj sia yog kev sov siab sov ntws. Tab txhua yam los niam thiab txiv yeej muaj mus li ntawd. Tub me nyuam ua ces yus yeej zoo siab saib qhov yus ua tau na. Txog yus niam hnub los yus tau rau yus niam. Tiag tiag mas thiaj li ko. Vim rau qhov hnub ntawd yog hnub yus niam txoj sia muaj siab rau yus. Nej lub kheev ntxim qab luaj li. Txog yus lub npaum leej twg thaum lub ntawd xwb, yus hnub yus los tsuas ua rau kuv niam xwb. Thiaj li yog. Ntxim qab tiag tiag li. Ub, cas lawv cov kheev no qab qab yom. Ua no thiab. Xav laib kheev qab noj tuaj yuav loob xas na. Kuv lwm ntau mas kuv niag pas tab sis kuv lwm ntau dhau. Kuv yuav los hu xov tooj rau koj kom koj nqa nqaij tuaj. Nqa tuaj. Peb los zaum, nej cov poj niam nqa tog, Txawv Lis peb nqa tog los, nqa tog los, nqa tog los. Tuaj rau tus phauj ua pauj ua kev zoo siab rau nws, hnub ib wb tsis tau tuaj ua tus niam ces hnub no wb yuav ib lub kheev tuaj. Peb muaj npaum no leej.